Air, revit, passe, et vent Notre-Dame, d'air en rive en rivière, nous recourons via Vigo par chaises percées, de récirculation vers Haute-Castle et environ. Sir Tristram, violeur d'amour, manchissant la courte Osie, n'avait pas qu'ébuissé sa dérive d'Armorique du Nord sur ce flanc de notre isthme décharné d'Europe mineure pour y ressoutenir le combat d'un presqu'isole péni. Ni près du fleuve Oconee, les roches premières ne s'étaient exfiltrées en splendide Géorgie Dublin de Laurence, comptée en doublant ses membres tout le temps. Nulle voix humaine n'avait dessoufflé son micmac pour bêtiser Patrick. Pas encore, mais nous y venaisons. Bientôt n'avait un jeune blanc bec filibuté, le blanc bouc d'Issac. Pas encore bien que tout soit affoiré en vanité. Les doubles sœurs ne s'étaient colères avec Jonathan, oncle, mais n'avaient Jem ni Shem barrassé de becquer le Malte paternel, sous l'arcastre solaire, et l'on voyait la queue rugissante d'un arc-en-ciel encerner le quai de Richmond. La chute, Badagaratak, Minararo, Combron, Trodo, etc., d'un ci-devant grand-père de Wall Street est relaté si au lit, et plus avant dans la vie tout au long de la chrétienne Ménestrandie. La grande chute du mur d'angle entraîna à si brève échéance la chute de Finnegan, air solide homme, que la bosse vide de sa colitette dépêche promptement un inspecteur plein ouest en quête de ses corcoteils, leur pique pointe en lieu tourniquet de Castleknock à l'entrée du parc, où l'on a mis des oranges à verrouir depuis que Dieu Blin premier fait l'amour à la vie. Que d'éclats ces voix contre ces noms ruitigotes, contre pisigotes, brekek, kekek, kekek, quox, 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 uahu, ualu, ualu. Guanoucle, les partisans de Bapt et Baudelaire sont encore de sortie pour mathématriser Moloch McGann et les Verdun catapultes. La cannibalistique déversée vers les Wheat Boys du Cap Haut, Assagay et Lanceflot. Ça chauffe, mes frères, sauf qui changle. Salve d'âme appelle aux larmes, de surcroît. Touillé, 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 toucha, toucha. Quel mystouxtib, oh, combien de chastel hercés et ventilés. Combien en protestantes sont prises au péché des catholiques. Quel penchant sincère de leur oreille pour cette forte voix de fauve, Jacob. Ô coûte, écoute comme il se prélasse au crépuscule le père des fornicationnistes, mais ô mes brillantes étoiles et substances, comme il a déployé en éventail au plus haut du ciel le signe éthéré du doux conseil. Alors c'est comme ça, Isiote. C'étaient des voyageurs dans le temps. Les chaînes du vieux maintenant gisent en tourbe cependant, comme des enjambes où cendres furent déposées. Tombe s'il te falle, mais tu dois te dresser. La farce apostolique du néant n'en est pas près de fournir de sitôt par une séculière séance sans réplique. Finnegan, le constructeur, statoulé de Saint-Martin, maçon des offrancs, habitait la plus grande rue qu'on puisse imaginer en son vieil habit rutilant trop retiré en couleur pour y recevoir des messies avant que les juges de Joshua nous aient gratifié des nombres, ou qu'Helvéticus ait commis sa deutéronomie. L'autre hier, il se brisait la tête contre le sterne d'un tonneau où il se rinçait l'œil à contempler l'esparque de sa destinée, mais avant qu'il ait pu se retirer en swifté, en vertu du principe de Moïse, l'eau même s'en était éviparée, et toutes les genèses avaient trouvé leur exode. Tout ça pour vous montrer quel coquin de pataqueux que c'était. Hops. Et pendant de nombreuses années, cet homme d'oiseau, de ciment et d'édifice entassa imaginifice sur imagifice, sur les rives d'un mot torpeur pour ce fou habitant, comme il dit la chanson. L'avait un petit shifté Annie, petite créature qui leur augurait, avec une chevelure honde que t'y pendrait ta source.
Souvent fois balbutiant le mitre, en avant sa bonne truelle empoigne et affublé d'un bleu véroleux, qu'il ensemanchait habitulièrement, tel Arum Childéric Eudebert, il caligulait par multicables altitudes et maltitudes jusqu'à se voir balancer à la lumière son doublin où l'était né son vieux clocher à tête ronde qui se dressait dans sa moissonnerie, nudement charpente, garantie pure Joyce, ce gratteur de ciel de la taille d'un mur du très excellent coup d'œil de la haute tour, érigénaire de presque rien et des escalades entendre et s'escaladant les Himalayas et alentour hiérarchitecte des autres scepticismes, avec un buisson ardent perruquant, sa coupe-loque accompagnée de ses larrons outilleux rognant vers le toit et culbutant les seaux qui se fracassaient à terre. Il fut parmi les premiers à se découvrir d'armes et de noms, genre gros bœuf de grande gousier, cimier d'héraldique à l'envers sur ancière, trouble argent bouc de chêne, poursuivant horrible cornu écusson de face, avec corde d'archer et lion d'autre part. Chaque vers appartient à chacun qui manie le foin. Oh oh oh, maître fine, vous aurez l'air fine encore. Le vendredi matin, nous voilà en vin. Dimanche soir, et vous voilà encore vinaigre. Ah ah ah, maître fine, vous aurez encore à financer. Quelle fut donc alors la sorte d'agent qui occasionna ce trijeudi jeudi dernier l'affaire de notre péché municipal? Notre habicube s'agite encore en témoin ontique, entendre otique du tonnerre de ses conjectures, mais nous n'entendons aussi à travers les âges qui se succèdent ce midable chorus de muezzins non qualifiés qui encoquinerait le plus blanc caillou jamais déguerpigeonné du ciel. Ah donc demeurons en notre quête de l'ébriété, ô protecteur à l'heure où nous levons et nous adonnons à l'élévation du cure-dent, comme un vent de nous affaissé d'un bloc sur notre cuir-lit, et la nuit comme au déclin des étoiles. Car un prendre de la tête vers l'à côté vaut mieux qu'un coup d'œil aux absents. Autrement, nous balançons comme ce prévôt moqueur entre le Djebel et la mer Rouge. Coupe herbe à la broie fougère, on décidera. À ce moment-là, nous saurons si le banquet est de la mondaine. Elle atteint donc de seconde vue, et elle répond par accidentellement au subsidiaire par saint dromadaire, doucement, doucement. Ce fut peut-être une brique de méfeu, comme d'aucuns le prétendent, ou ce put être entendre, ou ce put être dû avoir été causé par un écroulapus de ses arrière-promesses, comme d'autres le croient. Il s'en répand à ce jour 1001 histoires, tout bien contées, de la même qualité. Mais puisque la si candide Ève a croqué les pommes rougissantes, entendre rougissantes, à cause des cornes à piston du Wallaha, convoquant les droits exclusifs de Fargo hurlant, des autokinotons, des hippodomatobiles, des rues à flot, des taxis tournants, des mégaprunes, des cirques, des gardes-fosses, des basiliquerques, des aéropagodes, des elpes à la-bas, des potins de canaux, des gardiens de la paix en tenue, des catins de Malines à la mort-moi l'oreille, des casernes de Berlin au front penché sur cour, et de là en plus des ramoneurs noircireux à 12 points la douzaine, des nonobnimus glissant comme des traîneaux dans la rue de la Prudence, des déribésibles djébarbeurs à l'angle de pile sans face, des fumées des espoirs, des bostituées, des maisonnières de sa maison indigénieuse, des racoleuses, des reptiles du dôme plouf et plouf murmurés, entend murumer sur un ton de fangétésie et tout le vacarme de toutes les proclamations. Rat pour moi et caille pour toi, mais sous le pont coule la pierre. Ça vaut un avertissement à l'ébriophile. Il avait la tête jourde, la tête tremble. Il y avait évidemment un mur en érection. Bim, il titubéca de l'échelle. Bam, le voilà mort. Boum, stabadoum, stabadom. Lorsqu'un homme s'éjouit, sa fleur s'en va, ce que tout le monde peut attester.